Норуокка эһэргэҕэ Алгыс Уйбаанын кимтээн бу дьэ Туймаада ыһыахтарын, атын да ыһыахтарын арбаан оттон эн дьоҥҥо эһэргээн биллибит киһигин. Биһиги онон үөрэбит бу биһиги музейбытыгар кэлэн олороргуттан. Ону түгэнинэн туһанан биһиги бу күннээҕи алгыс туһунан биһи музейбытыгар кэлбит дьоннор арчыланыахтарын, алгыстаныахтарын баҕараллар. Ону биһиги билэрбитинэн, хайдах көрбүппүтүнэн ону да бэйэбит санаабытынан алгыы сатыыбыт, арчылыы сатыыбыт. Дьэ араас иннэ тэриллэр бааллар билигин. Ону күннээҕи алгыс туһунан эн бэйэҥ санааҕын биһиэхэ эдэрэ. Бастатан туран, Борис Федорович киэҥ иэнигэр, эйгэтигэр киирэммит, ону сөҕө махтайа сылдьарбытыттан наһаа астынабыт. Кини эйгэтигэр ыстыбыт дьоннор үрэхтэрин баҕаларынан уһаммыттара, оҥорбуттара, таптайбыттара, таҥмыттара үрдээн киһини дьиктиргэтэр. Ол иһин бу эйгэҕэ сыстан үлэлии-хамсыы сылдьар дьоҥҥо биһиги барҕа махтал тылларын этэбит. Ити алгыс туһунан ыйытаҕын. Алгыс барыта үрэҕи иһиллэнииттэн хааланнар. Үрэх тэбэриттэн, бу тыыныттан, ис эйгэҥ маннык чэчирээн, чэгиэнин ылан, уоскуйан, дуоһуйан, тэнийэн, ырдаан, ыдьаайан кэллэҕинэ туох баар бу күн уотуттан тылла-тиллэ чэчирии турар барыта биир ситимҥэ кэлэн хааларын ол ону ылынан кэбиһэҕин. Дьэ ол онтон үөрбүтүҥ, көтөҕүллүбүтүҥ, ырдаабытыҥ, үргэҥ, үрүнүн, үнньүн булбута ол эт-сиин нөҥүө тыл буолан, дорҕоон буолан, үөрүү буолан, көтөҕүллүү буолан, дьэ алгыс буолан кэлэр буоллаҕа дии. Ол иһин дьэ бу музей барыта ис хоһоонноох, барыта тыыннаах дьоннор бэйэлэрин сүрэхтэрин истэн, Ол онтон айылҕа киһин кытта дьүөрэлэһэллэриттэн ыллаан-туойан, ити уһанан оҥорон барытын дьэ дьиҥ олохторугар ылынан туһана сылдьыбыттарын бу билигин биһи музей кэнэн сылдьабыт. Ону манна кэлэн алҕанааччылар, алгыстанааччылар биһиги ити тыыммыт эйгэтин, бу тыыммыт дьиктитик оҥорон таһаарар ис эйгэбит хардаҥатын хатаан халайынар буоллахпытына, дьоччоҕуна биһи алгыһы кытта даҕайсабыт. Тоҕо диэтэххэ билиҥҥи киһи наһаа үөрэхтээх, билиилээх, наһаа элбэх өйдөөх-санаалаах. Ол иһин болҕомтоҕунан ханна уураҕын даҕаны ол кэмҥэ, ол бириэмэҕэ, ол эйгэҕэ бараҕын. Ол иһин дьоннор оо сылдьар наһаа элбэх өйдөөх-санаалаах буолаллар. Хоргуппуттарын, хомойбуттарын, кыбыстыбыттарын, аҥарбатахтарын, этиммэтэхтэрин эбэтэр үөрэҕинэн, билиинэн мин биллим диэнинэн бэйэлэрин хааччахха киллэрэн кэбиспиттэрин дьоннор илдьэ сылдьар буолаллар. Ол иһин туох барыта бу кыымтан төлөн таххар, уот күөдьүйэр, кутаа буолар. Ол иһин дьоннор бу манна кэлэн үрэхтэрин бу Борис Федорович ханнык эрэ эйгэлэргэ сылдьан оҥорон тырымнаппыт сырдык хардаҥатын кытта даҕайсаннар, ол онтон уһуктан, онтон дьэҥкэрэн, онтон ырдаан, ону һөҕөн, ис тыыннарын бу айылҕа киэҥин кытта ситимнээҕин итэҕэйэн ылыннахтарына санаа баран хаалар киһиттэн. Кум санаа, хоргутуу санаа, өйдөөҕүмсүйүү, билээҕимсийии киһиттэн баран хаалар. Бу баар буола турарга, бу үчүгэйгэ, бу иэйиигэ, бу үтүөҕэ холбонон хааллахха. Ол иһин алгыс наар һиэр-майгы үрдүүрүгэр, олохсуйарыгар аналлаах. Ол иһин һиэри-туому толоробут. Һиэр-майгы күннээҕи кыһалҕаттан күөрэччи сырыттаххына эрэ кэлэр. Кыһалҕаны ханыы сылдьар киһи биһиргэ лаппа олоҕуран хаалар, ыараан хаалар. Онтон үргэтэ көтөҕүллүбүт киһи үрүҥ күҥҥэ тардыһан өрө көтөҕүллэн бу мас чыпчаалын курдук һинньиир, оннук чарааһыыр уонна наһаа айылҕа киэҥ эйгэтин уйар буолан хаалар. Ол барыта ити чэпчээһинтэн, ырдааһынтан, тырымнааһынтан, ырдык уоттан кэлэр. Олохпутуттан бэйэтиттэн. Олохпутуттан бэйэтиттэн бу буола турары дьэ өйдөөн көрдөхпүтүнэ, бу тыына сылдьар тыыммытын кытта ситимнээтэхпитинэ, бу тыыммыт отон саха өйдөбүлүнэн ийэ кут дэнэр. Бу сир ийэ киэҥ халлаан биир ситиминэн ийэ кут буолан бу биһитини иитэ сылдьаллар. Ол иһигэр баарбыт дии, иитиллэ сылдьабыт диэнтэн ийэ кут. Ол иһин туох баар үүнээйи, үөн-көйүүр, Кыыл көтөр барыта ийэ куппут барыбыт киэнэ биир, тыынар тыыммыт барыбыт киэнэ биир. Итирин нөҥүө киһи бэйэ-бэйэтин кытта өйдөһөр. Айылҕаны кытта, тыынар тыыннааҕы кытта, тыалы аардаҕы аһымыыры кытта былыргы дьоннор хайдах туох олорон ааспыттарын, туох тапталынан тыыммыттарын Арсан дьэ киһи оннук сүрэҕинэн эрэйэн билэ сылдьар буолан хаалар. Баанылык киһи кута кутун сүрүн ортотунан киирэр уонна сүрдээх өйдөнүмтүө, быһаччы, чопчу наһаа да үчүгэйдик эттин. Иһин ити алгыс диэн баар, алгыс дьоҥҥун тиийимтиэ, таарыйымтыа буолар эбит ис сүрэххиттэн этиллэр диэн. Онон дьэ улахан махтал. Мин алгыс туһунан тус бэйэм чопчу диэҥкэ өйдөбүллээх хааллым. Онтон кэлээччи букка улахан махтал. Онно өссө төгүл ырабыт кэлэн манна биирдэ эмэтэ история сиэр-туом толордоххуна наһаа үчүгэй буолуо этэ. Эйиэхэ этэ улахан итиилэри, этэҥҥэ буолууну, чэгиэн-чэбдик ырыт бар дьоҥҥор иннэ күдэ үтүө мааны алгыскынан дьоҥҥун арчылыы, араҥаччылыы ырыт диэн баҕа санаабын тиэрдэбин.